Гьали гелейик 590-нчы гьадис. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик бек оьзю сакъ бола болгъан азына шекленеген затгъа. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, وجد تمرة في الطريق, ёлда бир хурманы тапгъан. فقال, айтма да айтгъан: لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. Шу хурма бир садагъагъа берилген зат деп, тюш алгъан зат деп эсиме гелмей буса, къоркъмай бусам, мен шу хурманы ашар эдим, деди. Ай, пайхаммарлар садагъаны ашамай болгъан, савгъатны алса тюгюл эсе. Неге тюгюл эсе, садагъа, закат адамланы бир наси йимик зат. Ондан къайры, садагъа этеген адамны бир оьзюню, бир ону алагъан адам ону алдында бираз эниш бола. Пайхаммарлар оьзлеге эниш болагъан затны этмеген. А савгъат, бу къурдашлагъа, ювукълагъа берилеген зат. Савгъат къайда да берилсе, хурма берсе де, башгъа зат берсе де, ашай болгъан. Бу гьадисден англашылды, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик уллулукъ этмей эди, тёбен тута эди оьзюню. Ёлдагъы бир хурманы ким алып гётерип, тазалап ашап бола. Мен шону ашар эдим садагъа деп къоркъмай бусам деп айтды. Гёресен, Пайхаммар нечик ашны гьюрматын, ашамлыкъны гьюрматын нечик бизге гёрсетди юрютмеге. Ондан къайры дагъы да англашылды, шолай ёлда, масала, ёлда тюшген алма болуп къалса да, хурма болса да, алып ашамагъа ярайгъанлыгъы. Мен ашар эдим, ай, Пайхаммар саялы ашамады. Амма башгъа адамлагъа Аллагьу Таала гери урмагъан садагъадан ашамагъа. Садагъадан тюшген зат болса да. Дагъы да англашылды, инсан шеклик этген сонг этмей къойду. Гьали Пайхаммар билмей чи, масала, садагъадан тюшгенми, нечик тюшген. Нечик болгъан заманда да шеклик гелген сонг Пайхаммар шону ашамай къойду. والحمد لله رب العالمين.